Autoridade Munisípiu Dili sei halo reabilitasaun ba Eskola Ensinu Báziku Kuluhun, hodi fasilita estudante sira tuir prosesu aprendizajen ho di'ak. Autoridade Munisípiu Dili planu atu reabilita Eskola Ensinu Báziku Mui Kuluhun, tanba durante ne'e kondisaun fasilidade públiku sira eskola ne'e la di'ak, hodi difikulta prosesu ensinu-aprendizajen loroloron. Daudaun ne'e eskola refere didin de'it ho kalen aat no triplex, hodi satan anin no loron manas ba maknorin no estudante sira hodi hala'o prosesu aprendizajen. Relasiona ho situasaun ne'e, koordenadora Eskola Ensinu Báziku Filiál Mui Kuluhun hato'o pedidu ba Autoridade Munisípiu Dili atu halo reabilitasaun no moru protesaun ba eskola ne'e. Daudaun atuál ne'e iha sala hamutuk 11. Eskola ida-ne'e mós la'ós dehan foin mak ema hahú eskola ba lai. Eskola ne'e dezde kedas ita timoroan an mai, 99 iha ne'e mai, ita-nia profesór sira na'in hira mak hamutuk, mai hamoos fatin ida-ne'e hodi sai fatin eskola ida para ba komunidade Kuluhun nia oan sira. Durante ida-ne'e ne'e mukit tebetebes. Memang ida-ne'e mak eskola ne'e ne'e enfrenta. Eskola ne'e eskola públiku, maibé ita haree ba ninian parte infraestrutura ne'e susar tebetebes. Ohin ne'e ita bele haree rasik de'it ho matan. Iha hariis-fatin ne'ebá oinsá, kondisaun oinsá, kondisaun la di'ak hotu. Além de kondisaun infraestrutura, kiak mós ba iha bee. Se bee mós iha, automatikamente buat hotu bele la'o ho di'ak. Maibé buat sira-ne'e falta hotu kedas, entaun oinsá mak ita hotu hamutuk bele lolo liman. Entaun, grasas a Deus, liuhusi programa PDM nian mai iha eskola ne'e, ami agradese loos. Atu nune'e oinsá mak bele hadi'a lalais ami-nia fatin ne'e para ami-nia oan sira eskola ne'e mós sente konfortavel. Hatán ba pedidu husi koordenadora Eskola Ensinu Báziku Filiál Mui Kuluhun ne'e, Autoridade Munisípiu Dili, liuhusi Diresaun Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál, promete sei fó fiar ba kompañia lokál balun atu halo reabilitasaun ba Eskola Ensinu Báziku ne'e, hodi fasilita estudante no profesór sira atu halo prosesu aprendizajen ho di'ak. Ita hamutuk halo lansamentu primeira pedra ba iha konstrusaun muru hale'u Eskola EBF Mui nian, no mós ho reabilitasaun uitoan eskola ne'e, no aumenta sala rua ba aprendizajen nian iha fatin ida-ne'e. I ao mesmo tempo instala mós ho bee moos iha fatin ida-ne'e. I durasaun servisu fulan 3, ida-ne'e kontratu projetu PDM nian, nia natureza mak hanesan ne'e. I espera katak kompañia ne'ebé maka toma responsabilidade ka hetan konfiansa husi Estadu, liuliu husi Munisípiu Dili, sira bele kumpre, para atu nune'e bele fó kondisoens ba ita-nia oan sira ne'ebé maka aprendizajen iha ne'e, sira bele hetan fatin ne'ebé di'ak, hanesan mós fatin sira seluk. Pakote haat, pakote ida maka ita halo reabilitasaun ba eskola ne'ebé mak agora daudaun iha, no mós ho saida, hariis-fatin, inklui muru hale'u por volta 200 metros, ho eskola sala aula rua tan, ita aumenta. Sala rua ne'e foun. Tanba iha nia fizikamente, kompañia sei halo be saida ka, kanalizasaun ba bee sira-ne'e kedas. I naturalmente ke ida-ne'e hanesan responsabilidade empreza nian. I ami garante katak tuir tempu ne'ebé maka fó mai ami, iha fulan 3 nia laran ami sei entrega obra. Tuir prosesu implementasaun ba iha projetu ne'ebé maka ami hetan oportunidade. Tuir observasaun GMN, eskola ne'e la iha hariis-fatin no bee moos hodi fasilita estudante no profesór sira atu uza iha fatin referida. Daudaun ne'e Eskola Ensinu Báziku Filiál Mui Kuluhun rejista estudante hamutuk 783, ho profesór 19. Autoridade Munisípiu Dili aloka orsamentu dolar amerikanu 100.000 resin hodi halo reabilitasaun no harii moru protesaun ba Eskola Ensinu Báziku Filiál Mui Kuluhun ho durasaun tempu fulan 3. Abraão Amaral, Lúcio Correia, GMN.